Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні. Минің паза пір изері чоғым. Смартфонның толдыразынаң акцент итчем, танығлапчам, я, ӱнетін таныхтапчам. Толдыразынаң тузаланып полбинчатхан ӱгретчі хал парған чуртас оңдайларынаң. Ноға мин мыны чоохтанчам, чарыхха сығарчам пу пілдірігні чізе, пу чоохты. Пӱӱнгі туста мин піди сағынчам, смартфон ол наа технология, наа технология халғанҷы 5 чылда, ниме, кізінің чуртазына алғым ни кірче. Че нимедір ол смартфон? Ол телефоннаң чоохтасчаң одырдыр мындағ инструмент нимес, тіпче, я, тиріг нимес, улуғ тиріг нимес. Смартфон хоостыра кізі аймах пасха тузаланыснаң тузаланча. Кӧзідімге алза, ол сығдырча кемге-де, я, чоохтасча. Смартфон пастыра кізі таксилернің заказтар, хайдағ-да чахығлар итче, я, смартфон пастыра кізі чоохтанча, кӧріглер итче, кӧп ниме смартфон пастыра кізі итче. Ол компьютер. Ол компьютер. Амғы туста кӧзідімге алза хакас тілі пастыра, мин пазох чоохтапчам хакас тіліне теелдіре, я. Хакас тілінің ӱгретчілері хоостыра хайди хакас тілін ӱгредерге чарир пу смартфон пастыра. Кізі пурнада ӱгренче чоохтанарға, алай ӱгретче чоохтанарға, я. Пӱӱнгі туста кемнің-де сағызында полза, позының тӧлін хакас тіліне кӧніктірерге итсе, пілдістіг ол технологиялар. Ам алып кӧрелер, чуртаста мындағ пар нимені. Хайдағ даа кізінің пар хайдағ даа чағыннары, туғаннары Хакасиядаң тастыхти чуртапчатхан кізілер. Хакасиядаң тастыхти чуртапчатхан хайдағ даа улус, чииттер, студенттер, хайдағ даа сӧбіре, я. Хайзылары чоохтанчалар, пістің андағ оңдай чоғыл, я, чоохтасчаң кізі чоғыл. Ну, олар састырчалар мындағ, тіпчелер аны, ну, социальная общность, орыснаң чоохтаза чізе. Чоохтасчаң кізілер чоғыл. Сынында пӱӱнгі туста ол тайма чох, ол андағ нимес. Пӱӱнгі чуртас алыс парған, кізі хайда интернет пар, таңмалапчам, хайда интернет пар, андағ сылтағлар полбасха кирек. Кізі интернетсер сыхса, кізі хаҷан даа хакас тілінең чоохтасчатхан кізіні таап алар. Мында ам ол сылтағ нимес. Идӧк кемнің смартфон пар холда, хаҷан даа аның оңдай пар хакас тілліг кізілернең хада тіл алызарға. Мында пасхазы чоғыл, кізі хайда чуртапча. Москвада ползын ырах, я, алай Марс планетада, я, хайда-да Венерада кізі чуртапча, я, анда интернет парох полар, я. Ну, пірсінең, мин кӱлімзірепчем, пілдістіг. Амды кӧріңер, хайди тузаланарға чарир смартфоннаң. Смартфонда пар аймах пасха приложениелер. Хакас клавиатуразы пар анда, я, хакас тілінең пазарға чарир. Кем-де тимнеп салған анда, я. Мин пасчам ол приложениенің арғын анда ит салтыр, паза ещё пір кізі иккелеңнер олар. Хакас клавиатуразын тимнеп, мин сыбыра удур-тӧдір кӱстенчем пазарға, пазызарға, кем миннең хада тіл алысча хакас тілінең. Ол хоза оңдай. Нимелер, приложениелер пар. Хайдағ приложениелер? Удур-тӧдір чоохтасчатса, тіріг ӱнні ызарға чарир хайдағ даа кізее. Кӧрімге алза, WhatsApp пар, я, чоохтазарға. Анда ӧмелер ит поларға чарир. Анаң Viber пар, я, анаң Telegram. Пу ӱс приложение, ол удур-тӧдір чоохтазарға, тіл алызарға полызығлығ нимелер. Аннаңар хайда даа кізі чуртапчатса, кізі кӧріп, удур-тӧдір кӧрізіп, я, тіл алызарға чарир и ӱгредізерге чарир. Ӱгредізерге чарир, мин пазох чоохтапчам, кем тіл пілбинче, грамматика пілбин, я, аның оңдайларын чахсы даа оңарбаза, кізі кізіні ӱгрет полар чоохтазарға. Чоохтазарға ол иң пастағы тӧстегліг ниме. Тӧстегліг тізе, мин чоохтапчам, фундаментальный ниме. Ӱні пар, я. Аннаңар ӱгретчілер, хаҷан смартфонның толдыразынаң тузаланып полбинчатсалар, я, ол ӱгретчілернің чайаачы оңдайлары хызырым, тығырым, я, олар алғым ни тузаланып полбинчалар ол нименең, я, и пілдістіг пілістерін читіре тарат полбинчалар пасхаларына. Ноға олар чоохтаныс тілін кӧзіт полбинчалар, олар кӧрігні кӧзіт полбастар, я. Хайдағ даа нимені суурып аларға чарир смартфонға, аны суурып алып, я, пасхазына кӧзіт пирерге. Ол андағ оңдай. Аннаңар хайди пу сағысты мин хысхаҷахти чоохтапчам, сынап пӱӱнгі туста ӱгретчілер смартфоннаң тузаланып полбинчатсалар, я, ол чуртастаң халысчатхан кізілер. Кӧзідімге алза, уроктарда итчетсе, школаларда смартфонға чарир анда уроктар изерізін ит алып, я, заданиелер ыслығлирға, анда приложениелер пар, я, ӱгредерге палаларны, я, ибдегі тоғыстарны толдырарға. Ол прай оңдайлығ нимелер. Компьютернің аннаңар тузаланарға пілерге кирек. Анаң Паза аарлығ ниме, ниме. Палалар хаҷан даа кӧрчелер, кічіг палалар, я, олар хаҷан даа мультиктер кӧрчелер. Мин оларны, мультиктерні хакаснаң адирчам тіріг хоостарны, я. Тіріг хоостар, я, и оларны палалар кӧрчелер. Ол тіріг хоостар чӱгӱрісчелер анда, я, хыймыранчалар. Пала аны оңарбин даа, нимедеңер анда, хайдағ даа тіл полза, пала кӧрче. Ол хыймыранчатхан нимені чізе, ӧңніг хыймыранчатхан нимелерні олар ноға-да хынчалар кӧрерге. Ноға-да, ноға-да, кізі мизі хаҷан даа хынча хыймыранысха. Хыймыранысчатхан мындағ хайдағ даа технологиялар нимелерге. Аннаңар ӱнетін приложениелер кирек. Ӱгретчі кізі кічіг палаларға чоохтирға кирек, чол кӧзідігі. Я, пу приложениенің пірее пала айғазып, аны хоостыра хайдағ даа тадар тіліне килістіре, мындағ тіріг хоостығ нимелерні итчең полза, мағат поларҷых тіп. Позы хазылан кӧрген полза, я, андағ ӱгретчі. Кӧрімге алза, информатика ӱгретчізі, я, хакас тілінің информатика ӱгретчізі, хайдағ даа приложениені тап, я, аны хоостыра хайдағ даа хакас тіліне килістіре нимелер итчең полза, мин сағынчам, ол хандыра поларҷых. Андағ кізілер пар полза, чоохтап пиріңер мағаа, ӱлезіңер постарыңның пілістерінең, кем пілче чізе, мин чӧпсініп, я, кӧр поларҷыхсым, хайдағ андағ таңмаҷахтар пар, приложениелер чізе. Че, мына мин кӧп нимес чоохымны тоозам, тыт салзах, мин пір сағысты. Тузаланарға смартфоннаң ӱгренерге кирек хайди дее, ол полысча хакас тілін алғыдарында хайдағ даа чирде. Мында ам мындағ сылтағлар чох поларға кирек. Минің ибіре хакас тілінең чоохтасхан кізі чоғыл, я, кемнең чоохтазам? Пар интернет, интернетте хайдағ даа кізінең дее чоохтазарға чарир тадарлап. Мында пірдее тудығ чоғыл, и иң пастағы полысчы ол смартфон. Че, сірернең хада полған Сибдей Том, паза тоғасханҷа.